Une petite vidéo du jeu Blitz Brigade. Donc voilà, la musique. Et on commence tout de suite, on perd pas de temps. Donc là, je suis en train de lancer un combat. Bon, ça charge. Si c'est trop long, ah bah ça commence déjà. On va prendre lui, il est pas mal. Jouer, voilà, c'est parti mon kiki. Tac, tac. Allez, on va essayer de gagner, de finir premier. Donc on a pris les bleus, hein, bien évidemment. J'ai pris le mec à la sulfateuse. Donc je viens de commencer le jeu, il y a pas plus de... En fait, là c'est la première fois ou la deuxième fois, je sais pas, que je joue. Mais ça fait vraiment pas longtemps. Ah oui, c'est la deuxième fois que je joue. J'avais déjà commencé une partie pour voir, pour tester. Mais là, j'ai trouvé ça pas mal. On veut des rouges, on mène dans les rues, attirer. Voilà, on va tirer dans le vide. Vous voyez, c'est marrant. Ah, il y a un mec. Ah, je l'ai buté. Ah, je l'ai buté. Donc, en fait, je suis pas sûre, hein, je connais pas trop du tout le jeu en fait. Mais je crois que c'est chacun pour soi. Là, il y a des bleus qui me tuent, regarde. Ouais, c'est ça, c'est chacun pour soi, vu que là, je me suis fait tuer par un bleu. Donc, j'ai fait 2 kills. On va... Voilà. Oula, je vous avoue que ça fait flipper. Hein. Les bruits chelous, là. Pourquoi je peux pas en... Ouais, mais qu'est-ce que je fais? C'est quoi ce bordel? Ça va? En fait, il y avait personne, merde. C'est pas grave. C'est pas grave. On a tiré dans le vide. Mais c'est pas grave. Ah, mais pourquoi je... Ah, voilà. Ah, mon Dieu, j'ai flippé. C'est horrible. C'est qui a gagné là? Ça doit être le gros. Alors, on va faire 2 parties, je pense. Ah, je suis dernier. Merde. Bon, on va refaire une partie. Retourner au menu, oui. Donc, je vous fais une petite ellipse, le temps d'aller dans les maps, machin, et on se retrouve pour la partie. C'est bon. Oh, Griezmann. C'est bon, il y a mon frère qui joue à côté, donc il risque de parler. C'est bon, Ah, ça veut pas, ils On va se barrer en courant. Par là. Mais cours, putain. Ah putain, il veut pas courir. Il y a un mec là. Je sais que... Ah putain. Weak little baby man. Ouais,
c'est ça, nique ta mère. Hein? Bon, j'ai... Ah, c'était la guerre assurée. Oh non, ça. Oh, j'aime pas ça. Oh, il y a un mec qui a utilisé son bouclier. Ah, j'ai pas eu le temps. Dying ain't much of a living, son. Putain, je suis nul. Oui, je suis nul. J'ai joué avec ce grand, mais j'ai commencé à jouer il y a 2 heures. Non, il n'y a pas 2 heures, il n'y a même pas... J'ai fait qu'une partie. Mais ils sont cons là, il n'y a pas d'ennemis. One minute remaining. Ah! Ah! J'ai été abattu. Donc, ça va bientôt se terminer. On va essayer d'en tuer un. Je vous avoue que je pourris, mais vraiment complètement. Il y a des forts peut-être qui pourront jouer avec moi, j'en sais que dalle. J'espère que quelqu'un pourra m'apprendre à jouer mieux. Ah, y a un mec. Ah, c'est bon, on en a tué un avant la partie, comme peut-être, parce que je n'ai pas de promesses. Et j'avais pas promis. Mais bon, on va dire que j'ai promis parce que j'ai réussi ma promesse. Ah, on va dire que c'est fort, voilà. Ah, il m'a pas tué. Il allait me tuer, je vous assure, il était en train de me tuer. Donc la partie se termine, voilà, je suis 2e. J'ai fait 5 kills et je me suis fait tuer 3 fois. Et ben, ciao et on se retrouve. Bye.